Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Anita at Tagalaunyon. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Cabral family, iso da Jessica, Ginalyn, Riza, Rochelle, Princess, LJ, Ashton, Canlita, from Priscilla Cabral, ti Jeddah. Happy birthday, Nali Villanueva, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Shout out kada Dayan Carol Yoda, Benny Marapacon, Nati Agustin, kan Maribel Bowat. Dante Velasquez, Dave Nathaniel, kan Princess and Family, ti Germany, from Imelda Velasquez. Tolosa Family, ti Manzante Magsingal, Ilocos Sur. Saad Tabisola Family, ti Rojas Isabela, from Lynn Tolosa. Santos Reyes Family, Deriza May, Kristen Faith Reyes, ti Daramuangan Norte, San Mateo Isabela, from Riza Reyes, ti Taiwan. Perlin Nieveras, ti San Fernando City, La Union, from Nida Nieveras. Alan Bilguera, ti San Esteban, Ilocos Sur, from Marie Cris Bilguera. Mamang Remy kan Papang Freddy Cadorna, Medi Junjun, John Michael Barceliano, Melody Izagani, Miko, Leona May, Kastamat Daliana, Ismael Agriam, Meka Kanash Katagatan, Timoldero Tomawini Isabela, Auntie Betty Oman, Gemma Albino, ti Hong Kong, from Melody Cadorna. Makablaawan pa da Sir Joseph Eugenio, Mary Jane Alberto,
Ryan Christopher Sapon, Andres Tolentino, Joshua Agruda, Romy Loverboy Acosta, Chini Manuel Argel, kastamot na Keith, Juan, John, Ashley Taberna, Ella Pamaloy, Wilfred Eugenio, from Selwyn Javier. Shout out kani Jocelyn Castro from Carmelita Rico. Passion Family dita Andarayan, Princess Jensen kan Mary Jane from Jensen Passion. Bukahan Family, especially ni Tatang Tomas Bukahan, Heraldo David from Novelin Bukahan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Anita. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Anita at taga La Union. May sa ka single parent. Iso nga ikagkagumaak nga ipapaay amin nakasapulan ti anak ko. Kastamutan ni nanang ko nga adda iti poder ko, manipod pimusay day di tatang mi. Adamutan asawa dagiti kakabsat ko ket addadan iti lugar dagiti nakaikamangan da. Adda pwestok iti tiyandaan iti lugar mi manang, iso amakunak anasaya at matitaray ti negosyo, tasyak amismo ti aglaklako. Adala ang may sa akadwak asusweldoak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Day, apay anasapa ka anak kapulas sa nakaw. Nasipngot pa ilaang Masapa ka mapanadya tiyandaan itananang, ta sumangpot di delivery tinatnatang. Narigat ngamin tagi display. Amano sumangpot tong dagiti aggatang asuki, katyak pa'y na i-display dagiti lakok. Kat nasapa ko mamaw, ta pinasirot mo di tinderam anak ko. Wan nanang, binagaakmat kit di. Kan amunan atong galada delivery mi, masapa sumangpot iti pwesto. Nasaya at mat nga road no kasta. Narigat no siksik at masapa amapan. Naalaga road, ito gaw mo pa'y tailutok lang di pagarmusaran. Mangan ka pa'y sakbay amapan ka iti pwesto. Agkape aklaangan nanang, ijayak ton nga agarmusar, kalpasan ama i-deliver dagiti tagilakok. Jayton apo ko yu ti kagiddan nyo nga agarmusar. Aday Tanita, kompleto amin na delivery. Nabagkat ko aminan. Agyaman ak James, naimbaglaangan tadda ka asukik nga agkumkumboy ka dagiti tagilakok. Saan na ka marigatan tunggal agsangpot ti tagilakok dito'y pwesto? Bilibak nga rod, ta nagdara sa maibus dagiti tagilakom. Talaga nga ado ti sukim nga may aggatang. Ultimo dagiti aday store na iti lugar da. Dito'y dang agangkat itinatang nga ilako da. Daytarod ti pagyamyamanak, James. Nasingpat ka ngamin, kan naanos ka kadagiti sukim. Agasong ngay tautangan da pa'y no daduma. Okay laang, tabayadan damat adagos na mailako da. Talaga anaanos ka. Nagkasat lakit din ay tagbalin niya asawam. Asawa ko nam? Ay na, awan panggap ko ama ki asawa pa'y. Sana bali tadamatan ni Ryan nga anak ko. Ang may mayat mo't lang dati tumakder nga amana. Saan nga importante dayta? Mano atawanan asyak laang kaninanang tikadkadwa na iti balay. Nga manita, sa balilat tamat dati lalaki akadwayo iti pagtaengan nyo. Kas na kunakon, saan nga importante dayta? Kabailak ti agbalin nga ina, ken ama ti anak ko.
Panag-aalay ti card minton bigat. Kasta ay anak ko. Nanang, masango yung kadama panalain ti card ko iti pagadalan. Ay, uwan matanak ko. Apay ang damdamagam. Tama nga na ti agatang iti pistuyo. Kat saan kaya makapanaw? Saan na mabalin sa anak amapan anak ko? Importante day ta. Adamat ni manang mo alilet nga ibatik nga agbantay di pwesto. O sige nga rod nanang, kunang amin ni teacher saan ka na mabalin na da kami ti mangala. Masapul ka nung nga da ti parent nga umay. Ngam nabilang tadi mo masango, mabalin mo't ni Lola. Ay, saan anak ko? No maipapan iji pagadalan, siyak amis mo timapan. Nagaduti agatang iji pwesto. Asino di? Ni Mat James ito multulong ka nililit nga glaklako. Anita, naimbag tadakan. Anya ter aramidam dito eh. Si kamot tan titong multulong ka nililit nga glaklako. Imayak ngamin dito ita, ikat imbaga na anapan ka kano iti pagadalan. Hindi makita nga do't agatang. Tinulungan ko na, tasayang mo't no pumanaw ti daddo mga agatang. Ay na, agyaman nak James. Kababain pa iket din kan ka. Basta para kan ka Anita, awan na nyaman na. No, kayat mo, di ure man inaldaw nga umayak tumulong aglako diti pwestom. Ha? Ay, awat bayad ko kan ka. Huston ti panagkumkumboy mo kadagiti lako. Apay, agpapabayad a kayamot kan ka Anita. Pakaragsakak ti tumulong kan ka. Itinakunak iti damo apasat ti surat ko manang Emmy, may saak a single mother. Saan kami ang nagkatuluyan iti ama ti anak ko, gapu kadagiti banag asaan anamnamaan. Naimbaglaengen, tanapagasatak anakaala iti abangak a pwesto iti tiyandaan, kat isu ti pagalalaak iti pagbibiyag mi kadananang ko. Napintas ti taray ti negosyok manang. Adamot sukik akumboy, iso ni James. No daduma, tulungan na kami pa yan nga aglako, nang runa no aggigiddan nga agsangpet dagiti suki mi. Nasingpet ni James manang ken managtulong. Gapu iti dayta akababalin na, nagbalin kami anasinged, agingga idinagdaton kanyak. Ididamo adda pa nagamak ko amakirelasyon manen, gapu iti napasamak kada kami iti ama ti anak ko. Ngam ininot anat nagtiriknak ni James, iso nga inaklon ko. Ngam jak pa imbagbaga ni nanang ti maipapan ken kuana. Ngam gapu taado ti makakitkita ni James iti pwestok, naidanon ni nanang ti maipapan ken kuana. Umayak man kasinsen. Day, si kaabot gayam day ta kasinsin bestre. Ay dumanon ka. Agyaman nak. Naimbagmaan ta nakapasyar ka kasinsen. Wala ata, kaya't kayo umata kumustain akin ni Anita. Napanan iti pwesto na ijitsindaan ni Anita kasinsen. Masapsapa amap-mapan tapno masapa amang lukat. Kastaya.
Ay wain, ano mo ti makakikita nga da kanukad-kadwa na alalaki iti pwesto na. Malaksid iti tindera na babae. Ha? Sino ka no alalaki kasinsen? Awan mo tinadakdakamat na kanya ka na ngala iti kadwa na lalaki. Ay nakasinsen, kasla saan nakanumot at tindero da ijay, ta nagsuit da kanumot no adada ijay pwestaw kung na di may saan ang ibaga kanyak. Pagarupon da kanungarod nga asawa ni Anita da ijay. Ay, awan amok iti da ita Bayam, tadamagak to ni Anita. Awan mo ti madakdakamat na no adanubyo na kasinsain. Ang nubilang lain, ayos laing day takasinsain. Takasapulan namot at ikatakunain na itibiyag. Ang nay, masapul nga aganad ni Anita. Tado ti lalaki itaman ang gundaway. Nang runakat amuda ang negosyante ni Anita. Agyaman nakiti day tanga indanon mo kasinsen. Diyak namin mapmapan iti pwesto na. Iso nga awan amok maipapan iti day ta. Narabyan ka mo tasimang patanak ko. Apay, kasarsarayo laang ija pwistom. Saan nanang? Itaypay. Ada ngamin nangawis kanyak ang mga ni Jerwar. Sino? Gayem ko nanang. Iso ka di day tadya ka na ayon ang makita da nga ada ija pwistom malaksid ka nililit. Nanang? Ada ka dinubyom anak ko. Isumati ko na dagiti makakitkita kang kay jitsindaan. Pasensya kayo no. Diyak impod no kada kayo nanang. Uwan, adanobyok. Iso ni James. James? Anya nga iti trabaho da ita James. Apaya ka na yun kanumot nga da iti pwistom. Kumboy jitsindaan nanang. Iso ti kanayon nga agkumboy ka dagiti tagilakok. Diyak mo't ni tagtagibasitan anak ko. Ngam sigurado ka kadi iti day ta lalaki. Adda naglabasam, kat diyak kayat amaulit tinapasamak iti kalabas. Di kay madanagan nanang, nasingpot ni James. Nabayagan na kayat na kayo ama-am-am mo. Nang rona ni Ryan nga apo ko yo. Iso nga ikuyog kunto dito Tapno, maam-am mo yumutan. Saan la ko ba ati pagragsakam ti panunutam anak ko? Adda ni Ryan nga anak mo. Piliyam tay mangipatagkan kwa na, kas pudpudno nga amana. Uwan nanang, laglagi pak amin nga imbagayo. Pasensya kayon. Nabayaganak mo tan iti ayan ti supplier ko. Okay lang, Anita. Nabagilan mi mo't kinililit dagiti naggatang itay. Nasayat nga rod no kasta. Ay, ungayam. Imay itay ni tatang. Agsakit ka nun ni nanang kat kasapulan dati pagpa-check up na. Isabi muludak pa lang iti naglakwan mi kanililit. Ha? Pasensya ka na, no di ka na ore asimang patap no na ipakadak ko ma. Okay lang. Para mo't kaninanang mo. Amo mo't anapatagmutan kanyak ti pamilyam. Agyaman ak Anita. Anya nga tanong dan natamutan. Iti kasta, nananayin na makatulong akin ka. Saan lang nga dito yung pwestom ti pang tulong akin ka. Tapno damot tin nakadkadwayo alalaki iji balayo. Kaya't mga rod tag na iji balay mi? Apay kat din na saan.
Isupay mo ti pag-aabang ta no saan tang agnaid ijay. Kan maysa, kayat ko ti maya si dag ita anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Sige, no day tati kayat mo. Ipakadak to harod ka ni nanang. Kastamatan ka ni Ryan. Ti panagnaed munton iti balay mi. Di ka pa'y nakapulas. Masapat amapan ita iji pwesto, tada delivery sumangpad. Ay, pasensya kan Anita. Matmadi ngamin terik na. Iso jak kumapay la sumurot kan ka iji tiyendaan. Kasta ka di? Apay, anya ti marikrignam. Ang mga numasapo lamapan ka iti doktor. Ay, isaanan. Gastos lang dayta. Yinanak lang dayto eh. Sigurado asumaya at tumot lang tiriknak. Ala nga rod, paliiwam ti bagi ma. Numadin tupay, ipankan ije doktor. Di nakadipagdanagan, Anita. Inanalang ti masapul da ito'y kunakmanen. Okay aklaan. O sige nga rod, agrubuhat ako na mapan ije pwesto. Sige, makamu ka pa lang nga rod ijaywan. Pasensya ka na talaga, no jak pa lang makasurot ije tiyendaan. Nagdan na kami nga rod ka ni James iti balay mi manang Emmy. Ididamo, nasaya at paymat ti amin. Agkuyog kami amapan kan agawid, manipod iti pwesto. Manipod nagdan na kami ngamin, nagsardeng matan nga agkumboy ni James. Okay laang mat, ta makatultulong mat iti pwesto. Ngam idi agangay, masansan matan asaan asumurot amapan aglako. Kuna na ididamo ama di kano tiriknana, iso ama danaganak matmanang. Ngem masansan meten akas jay ti aramid na, no masadot at tumulong kanyak. Uray ada delivery, masadutan at tumulong, iso ama nang tangdanak manen iti sabali nga agkumboy. Kanayon nga agipulong kanyak ni nanang, tano saan kano asumurot kanyak ije pwesto, mangan maturog kanulaeng ti aramiden na ijay balay mi. Di na kanupay amo ti tumulong kaninanang. Agingga idi kanayon meten arumwar, kan rabiin no agawid. Kat pulos adinak meten kayat atulungan ijay tiyandaan. Iso kinasaritak nga rod iti naminsan anarabyan anagawid. Idinto tati imbaga na kanyak, kat dinak matulungan, tamadi tiriknana. Apay nga itakalaan, nagapwam manan. Kunak no maditiriknam, iso asaan ka atimulong iya pwesto. Mawag ngamin ti gayam ko itay. Kasangay na, iso na panak iti balayda. Inununampay dayta, ngam ti tumulong ko maidya pwesto. Ganda ni di may kabaulan nga into na rin aming agatak. Apay ay nagpudot ti daram kanyak, tunggal saan ka matulungan iti pwesto. Sigun ba ta kabaulan nyo at dudwa kayo lang iti kanililit? Anya nga ron ti serbi mo adda? Nasaan ka mo ta makatulong? Imbes nga agbayad ak iti kumboy, di si kalakuman, tasigod mo ta kastater aramidam. Di aday ta. Nauma ako na kumkumboy. Analangan ti, bagad iti makam kanyak.
Adda pwestom ng pagkumkumbuyin nakpailaan? Anya ko matidakas na. Anya nga di kayat mo. Saan kang agbanog apulos? Uray ko mamot no makatulong ka dito'y balay mi. Ngam saan mat? Tamangan maturog dati aramidem no adda ka dito'y. Tanagipulong gayam ni nanang mo. Amuklatan ka tapalpaliwan nak no adda ka dito'y. Isa kay kayat kong terumrumwar tapno saan nak apagpupudutan. Nalabas kayo nga gina. Makita am ti aramid na dyan lalaki. Imo na kapay anak kaaway nga misaw. Katawan mo ti papapanan na at trabaho na. Ay, jakman amo no apay akastamot ng ti pakpakita ni James nanang. Saan mo takas ta ididamo? Awan ta saan na pa'y nga impakita ti husto nga ugali na. Kita amita, dirimuaran ti pudno aburik na. Nagsadot magayam. Wan nga rod nanang. Kaslak na ngala iti bato ngayon tuktok ko dito'y ulok. Kunak no dakkel akatulungak. Taarig na agasawa kami nga rodon. Ngam saan? Tapapakpakan mo't laang dito'y balay. Tidakas na isupay ti gumura no kas di abagaam. Magmangag kumatkat nagre-re kayaw. Nagpuskol ti rupa na dyan lalaki. Naimbaglangan, tadyak imanugot idimbaga nang agkalay sa kami kano. Di pa ikat bagan ko kuman atong palbiag ko. Ay wun nakasandal sa pader ako nada iti Tagalog. Naglawag ang nangalalaang timang biyagkan ko gaputa sadot mo't gayam ataw. Nanang, katanya ti desisyon mo, agnanayon lata nakasta. Adatarakan mo abibiyagam, imbes at ti anak mo laang kumati papapanan ti pagbanbanugam. Isagana ko nagiti kawas na nanang. Apaman a sumangpet, agsarita kami tinalapat. Diyak kayatan nga agnalpay diti balay. Agsubli laangan iti naggapwan na, tapno di isopay apagsaksakitan ti ulo ken nakam ko. Taawan mo't nasayaat nga aramidan nan. Nakaring ka pa'y matgayam, Anita. Pwede ka pa'y lang naturog ka. Rabi, una yan. Panagkunam ka di kat makaturugak, gapo iti kastangar aramidam? Apay, awit ko ay ati ka mapagturugam? Si kamat. Nagapamanan. Kasi ti sigod iti ayan dagiti tropa. Anya iti kuwag dito'y balay. Boring mo tagyan dito. Apay namin adi ka tumulong ije pwesto. Makabanog mo ti jay. Di ijayak langan ayan dagiti tropa ta makarelaksak pa'y. Kasjay. Agberbiro kagayam iti pagrelaksam. Ta saan ka ang makarelax dito'y balay? Naku namon, darling. Pues, tapno saan mo't nakababain kan ka, maik-ikan dito'y balay? Siguro, nasaysayaat na agyan kan iti ayan dagiti tropam. Nakasaganan ti maletam nga ayan dagiti kawas mo. Itamot laeng, agtalaw kan dito'y balay mi. Awan ti lugar dagiti sadot dito'y. Anya? Naglasto ka matang nagsasaw, Anita. Gaputa si katada kwartana, kastanti pa nagsasaw ganyak. Naimbag mo, taamom asyak, timang bibiyag kan ka. Na? Nauma akong James.
Jak kayat ti agnanayon amang tartaraken iti sadot ken awan serbi na tao. Isu nga agtalaw kan itamot laeng. Naimbag ta saan ang agwalay di pinapadaw mo di balay anak ko. Padasan na ananang taidarom ko. Paibalod ko tadagunggunana. Ay, ita, baka angas ka na anak ko. Awanan ti pagparpari ko ta matao. Maipamaisamod ti amin nga atensyon mo iti anak mo, ken iti bagem. Pasensya kayo nanang. Kunak ngamin nung nasaraka kung ti agbalin akatakunay na iko'y tibiyag. Ngamriribok mat gayam tibiyag ko tinatumpungak. Pagadalam mananday ta anak ko. Saan aga po tanasaya at ipagpakita ti may sa tao ken ka kat maalukoy ka adagos. Laglagi awan ti umuna ababawe. Nasaya at mo taging gana sapapay kat nakaamiris kan. Ti bagimbutan kan ti anak mo ti panunutem. No addan to ipaay ti Diyos at talaga aparakan ka. Dumteng to da ita anak ko. Wan nanang, kat agyaman na, tada kayo akanayon amang tartarabay kada kami nga agina. Kat agyaman akmat iti Diyos, taging ka na sa papay, impakita na tipod no akinatao da dya lalaki. Aywan garod anak ko. Husto launay dyan ako nam. Saan nga intulok tinabarswa nga agnanayon nga agbalin abag-en mo day dyan lalaki. Nanang, isuasapay lako ba ta inton sumarunaw. Panunutan pa'y anaimbag ti sitwasyon aser-serkem. Tapno di kakat mailawlawan, anak. Di kay agdanag nanang. Kanain alaglagi pag nagitibilin nyo. Kang runaan na, jakon agdarasudos. Ngamin, jak lakit di itulok ang magundawayan naklaan. Saan apulos? Nakisinak ka ni James, saan la ati barukong ko tilimag-an man ng Emmy. Ultimo ti panagbiag mi nga agina, karaman ni nanang limag-an. Iti ababa sa Rita, nagsubli ti sigod a kinaannayas ti amin akas idi sa anak pa'y a nakirelasyon. Aminado ak manang, idi nakirelasyonak, naksayan pa'y ultimo ti oras ko para iti anak ko. Naimbaglakit di taada ni nanang anang litlitop iti nagkurangak. Kan naimbaglaengen tanatudyo ken nanakam ti anak ko. Iso asaan abasta nagbalin asukir, uray no apag kanito anabaybayak. Idi kasinsina mi ken ni James, masansan amapan iti pwestok iti tiyendaan, ket gamden na ti mangtulong kanyak. Ngamjakon inikkan iti gundaway. Jak kaya tamat nagmanantiriknak, gapu iti panangipakita na kampay idi iti kinasingpet na.
Adda dagiti gundaway nga agpilit, ngam talaga ajak intulok, aging ga idi namin pinsanen asaan ang nagpakita kanyak, gaputa impangtak nga ipapuliskon no riribukan nakpay. Iti panang ipamaysak iti atensyon ko iti negosyok, ad dapay anapaduras kumanang. Iso nga ita tadandanin ag kolehyo ti anak ko, awan apulos ti dadanagak, gaputa damot na urnong ko para iti panagadal na. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Anita. Anita, pagayam ko, umunay ti amin, kablaawan ka. Saan agapot na napaduras mon ti negosyom? No di kat gaputa na sapa nakaamiris ka, kat di mo intulok nga agnanayon a pinagnumaran na katilalaki a nakirelasyon. Husto di ko nam pagayam ko, adu ti tao a managpamarang, nasingpet iti damo, ngaminton agangay, rumwar ti pudpudno nga ugali, wenno kinatao da. Katangay nakaakkalkan iti nakailibsungam, amo kasanton a maulit pa iti panagdarasudos mo, tapatsyak at ti ipampamaysamlaangan ita, kat tinarimat a masakbayan ti anak mo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.